وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. لا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. Yang saya hormati dan saya muliakan, alena tau malebbita, Bapak Anggota DPRD Kabupaten Wajo. Hampir setiap malam saya ketemu beliau. Alhamdulillah, semoga Allah memberikan keberkahan, umur yang panjang, dan kesehatan. Mudah-mudahan beliau diberikan kemudahan mengurus segala urusan umat, karena beliau diberi amanah untuk menanggung beban mengurusi umat kita di Kabupaten Wajo. Yang saya hormati dan saya muliakan, alena Ibu Lurah Mangkiro Tapar. Alhamdulillah, terima kasih Ibu sempat bersama masyarakat kita pada malam hari ini. Yang saya hormati dan saya muliakan, alena Gurunda, saya sudah mungkin ke depan tapi belum berani. Para tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, terkhusus panitia pelaksana peringatan Isra dan Mi'raj pada malam hari ini, pasti mampu mengikuti makkuraga untuk menyempurnakan segala sesuatunya. Tapi tidak mungkin sukku sininna jama-jamang engka, nasaba magi dari situlah kenapa kita selalu diminta oleh Allah untuk bermunajat, berdoa, karena manusia tidak mungkin sempurna. Ibu-ibu yang luar biasa, setiap malam mengikuti safari Isra dan Mi'raj dari masjid ke masjid, ini sangat luar biasa. Sebenarnya pertama saya masuk, pammula biasa tama ku Wajo, ketika alena almarhum Haji Jafar Sanusi yang masih mengkoordinir semua dai sehingga degaga paccarama sama-sama wettunna, sehingga persatuan itu sangat luar biasa. Ya, alhamdulillah, mamagi-magi idi tau joloe, nalengngi teppo Puang Allah Ta'ala maraja sibawa adisingeng, naiya semeterus untuk mattuntu paddissengeng agama, aja tona narekko degaga carana tulle mala, barakka'na tona tudangi tellong. Engka tau ko Belawa, Pak, di Wajo, tapi de Belawa, Kecamatan Belawa, biasa kalau maccarama koro, de narengkalinga. Jadi mabbicara ka de nangkalingai, padahal ko tasseppena. Nakebbi ka iya imangnge, naseng de nangkalingai Pak Ustaz, namutu kurang de tu nangkalingai. Ka jaji, naseng de gaga. Isara itu menerima kadaka. Magi pe nalo mangkalingai carama de nangkalingai. Makkedai alasanna, tannia caramaena nasaba iyaro kalingkalingaku de naupake. Makanya tudangi mani sipulung tau napuji Puang Allah Ta'ala sampa. Nasaba saya tidak bisa mendengar, tapi yang kutudang sipulung sibawa tau mattuttue paddissengeng mangkalinga dakwah, barakka'na tona tudangi golongan. Luar biasa semangatnya orang tua itu. Sehingga saya nangis. Tentu wae mataku makkeda ini bukan orang sembarang. Nasaba magai, de itu nangkalinga, ite-ite mati de maccarama, de nangkalinga itu. Dia duduk di depan, kalau dia melihat, tapi dia bisa makkeda, aga napau tau. Tapi dia belum bawa keyakinanna, makkeda yang udah aku majelis ilmue, tette engka appalang, karena memang Nabitta najanci, sijammi tudang mattuntu madiseng makoe, masero lebbi naiya massempajang sunna sisebbu rakang. Itu berkah. Iyatu ampai namo loni matinro, engka to lolongeng. Makanya iya, Pak, maccarama ka natiro te, de to susah. Apa engkana appalang lolongeng. Nalai deceng okkoki masigi matinro, maka kene okkoki tengngana pabotolo matinro. Itu barakah. Jadi mudah-mudahan ya wenniwe kebarakah bagi lolongeng. Meloka pakolongengngi makkeda iyaro sempajangnge sitongenna, narekko meloi laihitung-hitung, nasaba ulama sepakat dalam hadis Rasulullah makkeda 50 memang to rakanna tarima Nabitta pammulang. Nasaba iyatu Nabitta wettunna ipami'raj, siruntu'i alena pangulutta Nabi Adam di langit pertama. Jadi iyaro langit pertama Nabi Adam okkoro monro. Tapi iyaro Nabitta naita toi malaeka'e okkoe langit pertama, mappammulai ipancaji lettu kiama lino tuli tettong ibawa makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Tuli tettongngi. Menre yokko langit kedua, rokokki sirokok-rokokna malaeka'e mappammulai ipancajinna gangka kamanna lino de nappaja tomiro pakkasiwianna roko'e. Engka to malaeka tudangngi makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala, engka to suju'ni makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala, engka to maddoangngi dengan doa keselamatan kepada Allah. Millau doangngi asalamakeng untuk sininna makhluk dari Allah. Ri lebo'na iya tanae. Maka dari situlah, maka dari gurutta kami sidang dari almarhum. Iyatu sempajangnge napoleangngi Nabitta lolong garakan, sitongenna iyatu garakanna sempajangnge, garakan assompana malaeka'e ri langi pammulang lettu ri langi mapitue. Iyaro sujudana rakaatna sempajangnge, nasaba Nabitta, naitani Nabi Adam engka sempajanna, naitai Nabi Musa engka sempajanna, naitai Nabi Harun engka sempajanna, naitai Nabi Idris engka sempajanna, sempajanna Nabi Ibrahim, iyanaro millau Nabitta. Nasaba makanja maneng, tapi gara-gara Nabi Musa nakurang. Pamakkeda Nabi Musa, "Iye, Nabi Muhammad, enre ko millau." Pamillau, na de diceng papunna Nabi Musa manenna. Ini degaga Nabi Musa mantasi papang. Depa natunda bolana, na depa sipang, angka 50 ni lemang. Sesuai. Makanya berkat salahnya Nabi Musa, tuli menre Nabitta, millau dikurang. Sampai lima, lima, lima dikurang terus. Iya Nabi Musa, makkedai to panrita sitongenna, iyaro ampai Nabi Musa nasuro Nabitta mallorisu, nasaba Nabi Musa tidak pernah melihat wajah Allah. Tapi Nabitta naitai rupanna Puang Allah Ta'ala, sehingga pancaran nurna Puang Allah Ta'ala rupanna Nabitta, ri wettunnona lao Nabi Musa, itu Nabi Musa melihat. Maka sehingga tuli nasuroi Nabitta mallorisu, apa nanikmati melihat wajahnya Rasulullah yang sudah bertemu langsung dengan wajah Allah. Iyanaro naudani Nabi Musa, apa wettunna tuo Nabi Musa, de sisa-sisa nengka nitai rupanna Puang Allah Ta'ala, tapi sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Nasaba iyatu Nabi Musa, wa kallamallahu Musa taklima. Sipabbicarai, iya engka tau rupa, pae Nabi Musa simpel-simpel. 70 taung bawang, nasuro iko tarima cinta, pamakani Nabi Musa. Puang, paturukengngi cinta, umatku. Apa pusing itu de boleh cinta. Sehingga suruh bawa 70 taung mawatang, naisuro lao ku Bukit Sinai, Tur Sina, kemudian dari situ Nabi Musa disuruh mappuasa 30 essona, pura bahas iyaro, tapi malangkani nasaba bersiwai, naisuro tambai 40 essona. Niga sellei Nabi Musa pimpingi umma'na, wettunna lao Nabi Musa ku Jadi, iyana tu nala dasar Pak Bupati, narekko engka tugas nalo saliweng, malai pengganti jolo sementara. Iya. Nabi Musa wettunna lao mami mattarima wahyu, nakkai Nabi Harun sebagai, ya, alena jolo sele. Tapi ipodangi Nabi Harun makkeda 30 essona. Nasaba jancinna ipodangi makkeda mappuasa 30 essona. Tapi nasaba malanggari makkeda 40. Masih bawang. Namalanggar. Sehingga iyaro ummana Nabi Musa mammulai curiga. Apa engkai ciddi anggota ladde Firaun, niga iyaro? Samiri. Ah, iyana tukang sihirna. Iyana makkibua patung, nappa nasompa patung sapi. Iyana Samiri. Nah, iyaro dewa sitongenna Harun berdebat, tapi iyaro Harun, makanya dia juga menjemput Nabi. Iya, najemputui Nabitta, itingkatan lain. Mage, nasaba ternyata saya pernah belajar bertanya kepada satu profesor, makkeda iyaro profesor e, iyaro Nabitta profesor dalam sembilan jurusan. Tapi biasa, makkeda iyaro Rasulullah profesor komunikasi. Magai dua ahli komunikasi nomor 50 waktu magai, ika Harun sibawa Nabi Ibrahim. Apa kelebihanna Nabi Harun tu jago madakwa. Iyo Nabi Musa macca tapi de malancar mabbicara. Nasaba kurai moro nawara. Iya, paini cara istilahnya kayak lila. Nasaba iyaro lilana kurai nanu api. Pertama awal sumpah, musibah mare awal. Sehingga dia makanya dia mabbicara, tapi macca. Iya tosi Nabi Harun, berkat sarana yang Nabi Musa, milawang takkai menjadi pendampingku, sehingga dia diangkat menjadi nabi. Nah, iyanatu Harun dampingi. Jadi, jadi toko kapajaba ada bisa mabbicara, akka bunga apa pendamping, dia boleh mabbicara. Nah, dia suruh. Maka Nabi Musa melakukan itu. Makanya setelah Nabi melakukan Isra Mi'raj, itu hebat sekali. Makkudo Nabi Adam tentang tanaman. Oleh Nabi Mi'raj, Nabi tidak ada boleh dipakai karomai. Jadi itu, kenapa? Karena dia sudah belajar kepada Nabi Adam. Magguru Nabi Yusuf, ahli keuangan dan administrasi negara, karena dia bendahara. Coba ingat ya. Magguru Nabi Harun, ahli retorika dan juga menyusun kata-kata dalam berdebat, itu hebat. Nabi Harun, magguru. Nabi Idris hebat, nasaba engka to kelebihan Nabi Idris. Malolomopi natambusna lao ri Puang Allah Ta'ala. Sehingga ipabbaine ko ambo'na melo naturusi. Sisenna pura sideppe bainena Potifar e malam pertama, aga naseng, "Ai, lebbi manyameng moni ko massikkiri karena iyaro sidawa baineku." De, utang sisi kita tahu. Kurang Potifar bisa ya, ro. Jadi, bagaimana ini? Itu aja lo. Jadi, iyaro Nabi Idris lebbi manyameng nasedding narekko massikkiri lao ri Puang Allah Ta'ala, naiya wettunna sibawa bainena. Abu Tifani. Bettuanna onro nyamanna nasedding ko makessingngi. Dari situlah Rasulullah belajar kaidah-kaidah bagaimana memahami dan mengajarkan kepada umatnya, maka umma ko paddissengnge. Jadi, iyatu Nabitta nalamaneng memang to paddissengenna iyatu Nabi e seluruh. Yang paling hebat itu Nabi Musa. Nabi Musa. Jadi, iyatu idi babu, makko matiro. Mega-mega toni diaccuri. Engka hadere ko ummana Nabi Musa, langsung-langsung ko milolong. Engka to leko-leko. Engka to jago nasaba iyatu Nabi e, Pak, engka maneng babanna loi, tapi 80% nabi dan rasul dia hanya menghadapi kemusyrikan. Kemusyrikan. Nabi Adam itu tanya kemusyrikan loi, Iya Nabi Ibrahim appadduangeng, iya Nabi Musa appadduangeng, Nabitta appadduangeng, Nabi Isa makkoto. Jadi appadduangeng maneng itu. Nah, iya roda mega mancaji tantangan. Lettu iya essoe, Pak. Engka raja-raja lincu. Biasa bocok anak bayi. Itu. Engka, makanya rupanya. Dan ini yang menjadi tantangan Nabi Ilyasa. Sitongenna, iyanatu ampai engka sempajang. Jadi satu. Iya ampai engka sempajang, nasaba iyana sempajangngewe pakkakkasa napaturungengngi Puang Allah Ta'ala untuk sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala tanpa melalui perantara. Apa namo iya Yahudi makkumato tu. Lokki batue tapi engka mato buanna. Napodanni makkeda ko pamonroanna batue, pamonroanna iya ko biasa. Jadi pani perantara, lapor nampa menre. Napaturungi Puang Allah Ta'ala sempajangnge sebagai pakkakkasa ipake untuk sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Jadi itu apa yang makkeda Nabitta, ya nengka susah, assempajang. Ya nengka aga-aga malasamu, bukan dia yang melayu, assempajang. Ya nengka aga-aga muhadapi nennia pettu, assempajang. Tapi narekko de nulle tettongengngi sempajang khusus, okkona sempajang parellue. Aga? Iyamo sempajang subuh, sempajanna Nabi Adam. Dua rakaat, nasaba iyaro Nabi Adam wettunna yallempareng pole suruga, lokko lino, suju sisuju-sujunna. De natokko millau toba, iya maneng natarima tobana, maga mani, makkadamani Muhammadur Rasulullah. Niga iyaro? Takko maringerrangngi Nabi Adam, makkeda wettunna melo ipatama suruga, engka oki lapaleng okko pintunna suruga, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Makkedai Nabi Adam, "Niga iyaro Muhammadur Rasulullah?" Pasti istimewa iye. Magi nengka sama koro. Dan ketika itu dia ingat, langsung dipanggil oleh Allah. "Eh Adam, niga pagguru iyaro kalimatnya?" Aga naseng Nabi Adam, "Saya hanya mengingatnya ketika aku ingin dimasukkan ke dalam surga." Aga jawabanna Allah Ta'ala, "Seandainya dia mengetahui itu kalimatnya, Nabi Adam, saya tidak akan pernah menerima taubatmu." Iyana nama dasar tau panrita, nakkeda, degaga paddoangeng tembus lettu ko Puang Allah Ta'ala, narekko de nassalawa tello ri Nabitta. Kita sana. Ya. Jadi itu ampai semua doa pakai salawat. Bahkan degaga sempajang nessa, narekko de nassalawa tello ri Nabitta. Sempajang to matena lagi paling simpel. Degaga rokokna, degaga sujudna, engka salawat. Sujud sahwi, sujud sahwi tauwe, engka to salawat. Sujud keduanya. Jadi doakan itu adalah doa. Makanya usahakan ini mesti engka salawat. Tellu, ada budak-budak dina baraka dina salawat tauwe, sempajang degaga itanna sama dina salawat tauwe Nabitta, degaga paddoangeng lettu tembus ke langit ketujuh sampai ke Sidratul Muntaha Aras, kecuali orang itu bersalawat kepada Nabi. Itu menurut tanrena kedudukan Nabitta di sisi Allah. Kemudian, iyanatu natokkong Nabi Adam, nappa sujud memang, nasaba magi, tabbukkai siangnge. Iyanatu nakkeda tau panrita, guru tau istri dari Salambe, makkeda, dua rakaat sempajang subuh sitongenna, itu simpul adalah dua kali sujudnya Nabi Adam. Iyanatu nakkeda gurutta, hikmah, iya ko engka tau engka masalah de nulle selesaikan. Engka aga-aga naurusu'na cia lettu. Engka aga-aga naurusu'na cia selesai. Atau engka wija-wijanna cia mangkalinga baca. Engka aga-aga nulle muruntu pabbunganna pakkada keppi lo diselesaikan. Sujud paccappurenna sempajang subuh tonroi millau. Aja naleppakeng lila atau agi tapake. Pasti engka patunjuk nalengi Puang Allah Ta'ala sebelum masuk waktu. Tapi cini, hanya Ega termasuk tanani. Engka gaga murusu de bisa tapi bicara. Engka gaga puriki de bisa pakai. Mati ro masalah ro. Oke, supaya suwe itu. Karena itu berkahnya ketika Nabi Adam dilupakan masalah. Yang kedua, sempajang loro, sempajanna Nabi Ibrahim. Nasaba wettunna isuro gere anakna makkarobangngi, tapi Allah menggantikan anaknya dengan kibas. Magi na engka passuju? Yang pertama sebagai tanda kesyukuran, napigau'i parentana Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, samaturu bainena sibawa anakna tunduk kepada perintah Allah. Yang ketiga, dia bersyukur karena Allah menggantikan anaknya dengan leher binatang dan kibas. Yang keempat, syukur Nabi Ibrahim karena dia diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, eppa suju, iyanaritu nakkeda gurutta, narekko engka tau tasseleng-seleng, de namelo genna waramparanna. Istilahnya engka anakna massikola, bapakna lakkainna malasa-lasa, de'na nasiaga nalapanganni rumah baru, maraiki mulai, makkedai gurutta, suju paccappurenna sempajang loroe monri millau. Insya Allah, napakkennana Puang Allah. Iya. Tapi aja tasappa lebih, iya, kenna. No? Tengngeranna, aja masih ya. Kemudian, sempajang assara, sempajanna Nabi Yunus. Yunus bin Matta. Iyaro Nabi Yunus tu paddakwah, tapi paccoddokeng. Iyaro Nabi Yunus ko maddakwah, majjanci metto, iya ko pura ko caramai tellungesso na de mumainga tau saleko. Dipaccoddokeng. Jadi, naiyanaro umma'na Nabi Yunus supaya pembicarana. Iya bicara mai macam coba pihak. Liwa pi ananna, mega pi ananna pau. Nasi semua iya tu mana, mana bicarana. Coba tau Nabi Yunus. Nappa mana makkeda ini pada. Ini Tassela-sela ri waramparang sempajang loro. Kemudian inre lempaja sempajang asar. Sempajang mangaribi, sempajanna Nabi Isa. Iyatu Nabi Isa, Pak, Bu, mi'raj langsung, de' nabissa, mi'raj langsung. Apa sempajang kami ri Nabi. Napalliakang Puang Allah Ta'ala ri Nabi dan Nabi akan turun di akhir zaman. Jadi Nabi yang Isra dan Mi'raj, Rasulullah yang Mi'raj saja itu Nabi Isa. Langsung diangkat. Wettunna ipaleppa pole ko ilalenna umma'na, iyanaro na ipassalama Puang Allah Ta'ala dan pada saat dia sujud, dia diangkat oleh Allah. Iyanatu nakkeda magi na tellu rakang Nabi. Nasaba akkatellu memang sujud ulunna Puang Allah Ta'ala iyakkamene. Makkedai tau panrita, iya nengka sussa moloi, bebanmu sangat berat, atau engka tau tuli istilahna, mau pejari ko. Engka tau paddireng ko ati, engka tau lemureng ko nyawa, engka tau masireang ko iko, okko sujud paccappurenna sempajang mangaribie, millau tulung ri Puang Allah Ta'ala dan dilembutkan hati. Okko Puang Allah Ta'ala millau, okko sujud paccappurenna sempajang mangaribie, iya nengka battua paccaicai okko millau. Iya nengka battua pannokokang okko millau. Okko millau. Jampa sujud aja. Kemudian iya ko sempajang Isya, sempajanna Nabi Musa, wettunna pusa ko negeri Madyan. Nah, jadi Nabi Musa, pusa, pettang apa pusa. Maka di pusa ini di dalamnya. Itu, iya mana kita topa orang Puang Allah Ta'ala, apa yang bukan? Bayar Nabi Musa, pusa-pusa tongeng. Iya kan kita pusa mana rumah, apa jadi, jadi orang. Siaccanne-cannena ero lagi dalamnya. Makanya Nabi Musa karena terbelit masalah, ipaleppai ketika dia sujud di hadapan Allah, millau toba, millau tolong ri Puang Allah Ta'ala. Ipaleppai nengka ada tau panrita, iya nengka aga-aga mujama na cia dulu, napusai kokkal. Lao ko mabbalu, rogi ko. Mabbalu ko nalli balao, maddara ko nalli serrang. Lao ko dangka-dangka, bangkang roko, bekerja sama ko nalli TNI. Jadi ada, sininna mujama salah-salah mana, makkeda to panrita, okko ko sujud paccappurenna sempajang Isya di laleng hidup. Nappa Allah Ta'ala jellokang ko jama-jama, makkedai to panrita. Engka memang totu mupa macenning mupa gitu, makkeda mupa. Sebagaimana Nabi Musa dilepaskan dari masalahnya. Jadi, iya lima sempajangnge wedding ipake millau sujud paccappurenna. Apa sitongenna itu sempajangnge doang. Mega mili purani massempajang atau millau doang. Padahal sitongenna ukilangenna sempajangnge itu makanja ladde to millau doang. Mega. Narekko ibaca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, okkoniro millau doang. Idi pokok bersumpah, idi to pokok millau tulung. Leppanni cinampa, tattokangi ati, millauni, aga dia millau. Itu doa. Nah, ko pura iyaro waladdallin, sebelum membaca amin, atau kalian ukur. Iloro toki, tapi lupa sebelum dia amin. Alif, mim, dengan nun. Tellu hurufu, engka maneng ko pannina tu tellu malaika mabbekke. Dan itu ada lapas di aras, itu tembus. Tapi itu bahasa. Mapeddimu kita sibelum. Kemudian, iya tu ampai tau panritae, narekko massempajang iyaro duae onrong ilaui. Kemudian yang ketiga, pada saat sujud terakhir, iyaro napudangi, purani tabaca, "Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi." Purani tabaca iyaro, minta doa. Wedding tambai, aga? Wedding dibaca, "Ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim," atau paling termasuk gurutta, Guru Saiful Martapura. Engka to tambai, "Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina jami'an." Jadi, ko taddampengika, taddampengika. Ibaca ihdinas siratal mustaqim nakapitu, narekko tosui paccappureng, makkeda gurutta ke mamasena bukai, iya tu tau iya depa disseng langsung ri Puang Allah Ta'ala narekko engka masalah. Itu namanya tunggu-tunggu. Nah, kemudian, ko lettu tahiyat, lettu ni fil alamina innaka hamidum majid. Nah, tambahi, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Tapalamo. Demi Allah. Allahumma a'inni, e Puang, tabantuka kasi, ala zikrika, untuk simata maringerrang lao ri idi, wa syukrika, tapancaji tokka ata syukur lao ri idi, wa husni ibadatika, e Puang, tapancaji sempajangku ibadah yang paling sempurna di sisi. Apa de' nulle sempajang? De' nulle. Atau makanja paringerranna, lessi baca. Makanja lagu-laguna, tapi raka. Masa tentu itu paling. Makanja baca, makanja paringerranna, kadang-kadang lupa. Oh, nak sunnah. Dia kata sunnah. Makanya dari tiga hal ini tidak mungkin sempurna. Iyanatu apa yang istighfar atau kalau sempajang. Astagfirullahaladzim, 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 alhamdulillah. Mari kita istighfar. Istighfar kata lu, nasaba dosa pertama lapalangi dia tujuh, dosa kedua garakangi kesalahan, kemudian dosa ketiga paringerrangi dia sempurna. Makanya istighfar tiga kali. Nasaba dosa, sempajangnge mallegga dosa, tapi itu massempajangnge na dosa. Ada dosana, salah baca. De' nasukku paringerrang. Puang Allah Ta'ala memberi mangolo, salah paringerrang. Iya, kalau makkunrai tak pernah lagi, menjadi jadi pak gaji bisa pajangi. Tapi itu manusia, masa payah lo, tapi itu aku. Pak Madani itu ka makkunrai, urang di majjenne, napa to boring. Urang di majjenne, mana di nabarra, nabissai, napa to konfrontasi, napa to tuo, napa lo masa payah. Lettu ipateheng male pamukkulang iya tuli naseng makku nanre ko iya. Lima puluh besar, puluh apa? Itu dulu. Makanya aja tapuba jama-jamang ko ini massempajang. Lega iyaro. Engka istilah dulu, tapi mana ini? Iyaro lino ko taro he. Ko taro lino. Iya agamamu ilaleng. Yopi rumah ilaleng. Silokan. Iya ko lino ko nahe. Iya pura sibawa. Aja petang ilaleng. Di mana? Yulle ka? Na ustaz itu yulle. Bangsa nanu, Pak, aduh, nggak bisa. Tapi engka tau panrita dia terus. Engka itu tau tambusang deh. Nah, sedih, dia itu nomor itu. Nomor Allah Ta'ala urus, tidak usah. Yang penting pura usaha selesai. Kalau masih banyak yang pesan dia harus selesai. Engka lalo biasa urut, Pak, selalu melakukan bicara sedang juga yang kalau masih sini. Dia selesai urusan itu. Jadi, angka betul, yui, sedangkan apa lagi? Wah, ini memang tidak mungkin, apa itu? Minta ubah. Padahal dia orang pahami, makanya dia selesaikan urusan itu malah. Jadi, kenapa Puang Allah Ta'ala urus agamamu, iya urus lino? Namu yang kuncina, iya tempat waktu itu massempajang. Dena melo, bettuanna, dena melo passara, namu massempajang loro, masih jauh kailau. Masih jauh kailau. Iya nakkeda tette tessangana tellu, nassempajang assara, assasa. Tapi yang melo makkeda Puang Allah Ta'ala, nih. Jadi, siapa yang bercepat-cepat datang beribadah kepada Allah ketika masuk waktu, maka orang itu akan juga Allah percepat ketika dia memberikan sesuatu. Itu salah satu penafsiran ulama kita. Betul, nah, aja menghukum itu. Itu pasal ini penting. Makanya, dia harus itu menang, menang, kok itu menang, anda mau pasal menang. Orang itu husnil balaika, tabacai, Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa azabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Tabelamir. Itu. Nappaki makkeda salam, "Assalamualaikum warahmatullah." Narekko tania sempajang to mate. Guru Profesor Doktor Nasaruddin Umar ketika membahas tentang salam dalam sholat, narampei engka tellu hadis okoro nabicara, ternyata Nabitta napake wabarakatuh, ko massempajang to mate. Iya ko sempajang biasa de nakkeda wabarakatuh, makkeda, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Iya ko massempajang to mate, nabaca, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Itu bedanya. Apa itu tahiyat, Pak Bu? Komunikasinya Nabitta. Assalamualaikum. Makanya, at-tahiyyatul mubarakatuh, shalawatut thayyibatu. Makanya, qala, "Assalamualaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Nabitta, makanya Nabitta, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Kemudian, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Siapa yang bersalawat, itu seluruh malaikat yang tahu. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Engka to pakai Sayyidina ini? Engka. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Iya ko nabaca le Allahumma shalli ala Muhammad, dia pakai Sayyidina, itu. Iya benar. Jadi yang benar itu Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Iya ko makkeda Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, de nasalah. Tapahami? Nasaba napakkiade, kurang bahasa naso, makkeda mappakkiade iyatu ampai na tadi Sayyidina. Dan itu tidak masalah. Magi engka kama shallaita ala Ibrahim, nasaba Ibrahim mappaseng. Eh Muhammad, iya ko najamai ummakku sempajangnge, naleppe Puang Allah Ta'ala assalamna. Maka dari situ ada salam yang kita ucapkan kepada Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Baik, sitengnga pakkasiwianna najanjiangngi. Itu apa yang Ibrahim katakan, manu, apa aku nak, mak, kita ini, ya, kau kan, katakan kalau yang pun. Namo mabela, de'na nyapu Nabi Ibrahim namakko, nataroang pahala untuk umma'na Nabi, cucuna. Iyatu napakkuru, engka tanah-tanah di dalam surga. Tanah-tanah iyaro tanah-tanah di dalam surga. Makanya banyak zikir. Itu apa yang zikir? Apa itu? Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billah. Wa huwal aliyyul azim. Main itu zikir, Pak. Amalkan itu, amalkan. Termasuk tadi doanya Nabi Yunus, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Napake tadi narekko biasa melo di mana, tapi ini dibaca ya dalam kitab Khazinatul Asrar, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Akka 726. Dan dia mulai di hari Jumat selama 40 hari istiqamah. Selama 40 hari istiqamah. Narekko engka hajat dia mau lakukan, maka itu akan terus. Pakai di lorong, tapi 40 sore bersinambung. Dia mau kita terus. Cuma ini masalah biasa, ya ukuran ngapa seminggu, ala kasiesso, apa berapa masih? Awali hari Jumat, cukupkan 40 hari, baru pakai berdoa khusus. Itu dalam kitab Khazinatul Asrar. Saya pun ya Allah, ini Bapak Ibu sekalian, membagi-bagi nama baraka Allah Ta'ala. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma anta Rabbul Dzul Jalali wal Ikram, Rabbul Arsyil Azim. Rabbu khaliqa kulli syai', Rabbullahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma ighfir lana dhunubana warhamna wa taqabbal min amalina. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. Bismillah. Iya, amin.